pasar ikan, oh pasar burung. Jadi inilah kawasan pasar burung. Tapi banyak ikan. Ikan apa nih Bu? Namanya Bu? Pati. Itu pati. Makan ikan. Dah pilih yang mana? Cacing merah ada tak? Hah? Cacing. Cacing. Yang kecil. Ada. Ini yang ini. Kalau makan ikan juga. Cacing. Satu deh. Berapa tuh? Rp2.000. Yang mana cacing apa? Kalau cupang tuh mana cacing? Cacing ini apa salah? Ya. 2.000 Pak. Rumput pula deh. Namanya ikan tilan. Ikan hidup di air deras. Berapa nih ikan tilannya Pak? Ikan tilan berapa? Yang kecil. Makanannya apa tidak? Udang ya?